Ibuku, ketika ku tertata-tata dalam melangkah, ketika aku cadel dalam berbicara, manusia pertama kali yang menemaniku adalah ibuku yang selalu bersedia hadir dalam aku yang sangat sedih sekali, aku yang senang, aku yang sedang susah, aku yang sedang menangis. Aku yang terjatuh di wajahnya yang letih, tetap aku yang ia kejar. Aku yang menangis, yang tak jelas tangisannya. Aku selalu dipeluk. Kini aku sudah besar. Besar dalam pelukan kasih sayang ibuku. Melihat garis-garis halus di wajahnya sebagai goresan usianya yang sudah mulai menua. Sebagai lambang goresan letihnya dia menghadapi kehidupan ini. Sebagai goresan letihnya dan lelahnya fisik. Kuraba pipinya sudah lunak, tidak lagi kenyal. Kupegang bahunya, terasa tulang yang berlapisan kulit. Kusentuh perutnya, lunak, kukatakan padanya, dari sini dulu aku, ibu besarkan dengan kasih sayang, aku yang ada berawal dari setetes air. Engkau rawat, engkau dendangkan dengan ayat-ayat Allah, sehingga aku berkembang besar, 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 dan akhirnya aku lahir. Dari sejak aku lahir, engkau peluk aku dengan kasih sayang, engkau suapkan, engkau dendangkan. Ibu, sekarang aku udah besar. Tidak lagi ditata, tidak lagi dibimbing. Aku sudah bisa lari, aku sudah bisa berbohong, aku sudah bisa menghindar, aku sudah bisa
keinginanku daripada keinginanmu. Tubuhmu sudah rentah, kuatmu dulu kini ada padaku. Mohon doamu, Ibu. Jangan biarkan aku menjadi anak-anak yang durhaka, yang mengingkari perjuanganmu dan mengkhianati ketulusanmu. Tulus yang mendalam dari kasih sayangmu. Karanglah kalah lalai dan lupa karena tipu daya dunia. Samudra, maaf dan ampunanmu, Bu. Kumohon sepenuh kalbu dari semua salah dan dosaku yang sering mengecewakanmu, yang membuat dadamu sesak. Doa restumu, Ibu, panjatkan dan limpahkanlah untuk kami anak-anakmu yang selalu mendambakan sebelum kami mengayunkan langkah ini, membuka lahan-lahan kehidupan sebagai generasi penerusmu.